Unindixelele. Unindixelele. Sengixelele ngaphi. Unindixelele. Into man. Hayi, ukanga se-TV. Unindixelele. Sukanga se-TV. Sukanga se-TV. Hamba lolo. Ha? Senza nzima sumba ubelela ntsika. Unindixelele singakuthini. Ata mna ndifuna udropa wam. Ho. Udropa kanjani? Udropa kanjani? Udropa. Zosenze lonto le. Nathi mina. Uxelele mna ndathi noba uzoyofunda phaa emagxaki kum. Uhamba nami. Khwela nami apha emotweni. Yes. Ukhayilela i-4. Bhetele. I was doing my last year and then I went back to grade 11. Now, so like the school doesn't like me. Yo, isikolo siyakuthanda but wena uyamisbehave uthanda uxelela. Akho kaloku noba kuthini, akho umuntu ofuna umntana omisbehaveayo. There's no ways. Uhambe senza i-bangles. Uhambe senza Uyaphuma i-bangles. esikolweni. Uyaphuma esikolweni ahamba ayokwenza i-bangles. Bawuchithilana ngamanzi phaa kudlalwe, isikolo sona asoyekanga. Lento benditheke mna-ke uzawuyofunda phaa kum akazusiyeka isikolo. Uthi ufuna uyozirentela, yintoni uzirentela? Ungubani yena for urenta? Apha emantlane. Uhlangama. Wahlapha endlini, ehlapha apha emantlane. Khona uyozirentela apha. Apha ngupinatsi phaa. I don't see it like it makes more money for me like to be financial stable level and like you can't balance two things. Kufanele stable for how long? Ungena sikolo. Because Education is key to success. Xa u-financial stable for how long? Zawaba imisi mna enomntana ongena sikolo. Tisha abanye abantwana. Owabo umntana yena uphuma grade 12. Kanye grade 11. and lento ayibasustain okoko. Yabona ne-players ezigudu zinemali. Ngokungathi lapha ngathi zitheni. Because uthanda khona impinatsi zosemva kwakho but xa u-educated you are covered. Awuziyeka school bheka amagxana. But I feel like now I'm grown and I can make my own decisions. Inkwenkwe grown. Safuneka ulukile nje i-grown inkwenkwe. Hayi ndiyaqala uyiva le nto yokuba I'm grown. Sandayifa nangubhutwana. Hayi zange ndayiva I'm grown. Awuyagula lutho. Inkwenkwe wasixelela. Inkwenkwe ithi I'm grown. Safuneka isikolo usiphi? So it's either you go back there and apologize or stop. Kwalo attitude. Hello attitude. Kwalo attitude. Unokugxothelwe nayo le. Hello attitude. Sizafona sive nithetha kwakuthi loo nto le. Or else apha emantlane buya phaa Pretoria. Ohlala education number 1. Uzorela nto? Urenta ntoni? Yeah, apartment. Uphangela YouTube. vala uYouTube uzawwenza uYouTube apha awufike phaa. But that was like this call I found or to come call and then what? Varsity abathatha ngoba begcwele i-t-shirt okanye like ispace kugcwele like uthatha i-KP ngewe. Hayi Yintoni into enye lutho? ikoloni. Asinaqaba apha endlini. Uzawufunda. Awusoze ubethe iqaba apha endlini ngenxa yemali. Ngafuna ufuna. Hayi ke umuntu ofuna ufunda mntana uzawuba lapho nasika umthetho ubheke esikolweni or else ungamuza uhlala apha endlini uba ufuna ufunda uhlala apha endlini. Cha uhlala apha endlini Izimali most of them. Sinamsizi namali ngoku sakondla wahlala apha endlini. Either welapha sama siyothoba uqhwe nento yakho or else uceba hayi ufunda apha emantlane or else uhlala apha endlini. When how would you feel if like you're doing matric for 2 months and then like you went back to grade 11, then like you are getting chased out of a new school? I give up answers for this call, the answers for water. You don't give up. You change your misbehavior. Change your behavior. But now I'm grown and I wanna. You can't grow all over. But so looking like a whole dot.
esikumamele usithi asawuyala nawuyala hayi So especially then we continue. esibhedlela Hayi Bathi sonke. awuhlisi Akaphila. bona phela esibhedlela phela Uthi bana ukuze apha uthathe your own isigqibo kufanele uthini uvuluke. So mhlawumbe e-hospital and then I'll come back. ukwasesibhedlela okuluka ukoluka lapha endlini kumobheka phaya ehlathini hlala inyanga phayana sikwenzele yonke into sikuyale singamadoda emva koba sikuyaleleke ngoku hayi ke It's not just like to be called a high peanuts, a child, especially like it's not nice. It's not nice. hayi siyavalana ngaqala ngokuke ngohlola msengutatakho uyala njengokwenziwa kokubhuti wakho and then emveni koko hayi ke uthi uyindoda wambe ke uyosimelana asinanga somnyamezelana understand udinguluko okwenza nje okwangoku ngokuthi wenzeke But I don't have a school now, darling. I don't have a school. nansi baxandala Honestly, yeah, but like when I come here now, I hide myself. And you know why? kaloku ngoku chazela uba into sifelisile asenoni siphele yonke into ufuzele yonke into wafunda phela ensini kama zawukhala neli-uniform namhlanje so that imandini esikoleni Sithanda abantu nini ngoku. akho bon fika mandi start manje ngale-uniform semagxaki phaa thathwa phaa But it's either you will accept for the fact that I'm quitting school now. The school chased me out, and I'm quitting school. I'm no longer going back to school. Ngathi ameka nokhaya. there's no ways mama there's no ways not apha kwam not apha kwam hayi never Okay, it's fine. Like I'm just here like to announce that like I'm no longer gonna study, and I want your blessings so that I can go back so to. you're telling us that you come to tell us and then not our blessing so uzosixelela not going to mamake uzosixelela ngithini so yasobhekela Uthini? here tell us ukuthi is quitting school for the blessing zethu I-blessings. Then Ziyanyazela i-blessings. ngiphinde Uphinde uhambe ejobe then go. uyimayina usaziqonda phofu uba usena-17 years. Ejobhek kuba because unjongo kalo ngoku uyekile ngokuba egadeni yakho yasejobhek. That's So my- uza that's xa my point. uyimina. That's my point. I'll book a apartment in Rene for 4 years. After 4 years, I buy myself a ministry. Hayi kululudo bethuna. istreaming Luludo noba ungane-million sana lam usengumntana usanida ii-blessings zethu usanida i-guidance yethu. That's what I'm here. Awuzozixelela ngento ye-apartment apha akho nto ye-apartment nali ikhaya lakho uzalelwe iweske wena kuzalelwe kule ndlu wesulilitha yena sifike naye kule ndlu wena ungolapha wena nali ikhaya lakho uzoba ngumntana mntanam so uyawuba ngumntana sowunonkosikazi sawuzuye kuba ngumntana asizuxelelwa nguwe ngoku into yobana wena uyorent i-apartment just because une-means and umntana xa enalo attitude naloo mali yakhe yawuphelele esithubeni siyafana ne zange ulilitha thina sixelele anything egezayo asizuyixelwa nguwe Ngoba yena akamaxoki ngixothile mama. xothela isigezi xothela isigezi sivayele sometimes it's either umthetho wethu or else no longer our parents that's it if you say mama notata ngomela thina if you can wenza lewethu Okay, friends, I'm a country. wasiphila Ndiphile.
But in school, me and school, we're not friends now. Okay. Inkosi bela sikubona yaphela. I don't come crying. Andiyeka ukuvuliyana. Awuyekwa mbali ukubona. Awuthandi masazana. Awumameli mosithetha ngalithi. Uzongixelela kwam. Njengoba nako ndizawuthi. Yinto hamba. Yeah. Akhona nto ngaphambili abenza ngohlobo. Baphelela. Babe safe besibonwe nezinto. Baphelela. Okay, go. I'm giving you 2 years. And then your life will be history. Kuthi kwakukho ubinance. So, you think about it, if someone don't have a school, like, they won't, like, make it in life.